Wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yokhuzana ndi mtsikana amene anamwalira ali chopolama. Ndi anthu amanena kuti mtsikanayu anamwalira ali chopolama chifukwa chakuti ankalandira dogi, ndi zimene amakamba. Ndi Nigerian police yabwera ndi statement ina akunena kuti Purity sanafe chopolama chifukwa chakuti ankalandira dogi ayi. Ndipo umu ndi mmene zilili. Video yake ndinapanga kale post pa 21 July tsiku limene zinthu zimenezi zidachitika, ndidayiponya pa Instagram video yake. Mtsikana amene ndi Purity amachokera ku Nigeria, dera lina mu dziko la Nigeria, koma anapita kwa Akwa Ibom State ndi cholinga choti akapange hookup. Anali mtsikana ogulisa tingathe kutero. Atafika kumene kuchako china chilichonse inali bwino, adakumana ndi mnyamata wina mu tavern. Mnyamatayo adali DJ, adakambirana za mtengo, zotsatira zake adatengana adapita ku nyumba kwa mnyamata uja. Atafika ku nyumba kwa mnyamata uja anampasa mnyamata uja service yabwino, zotsatira zake mnyamata uja adayamba kugona, koma mtsikanayo sankagona. Ndiye mu nthawi imene ankagona mnyamata uja adasiya pa charge scooter yoyendera battery. Kudapezeka kuti mu nthawi imene amachaja njinga ija battery lija linazaza kwambiri, pa soketi pamene anayika charge ija pankafuka moto. Ndiye kudapezeka kuti mtsikanayo ataona zimenezi adadzuka ndi cholinga choti akapange unplug njinga ya moto ija. Atafika pa soketi paja njinga ya moto ija idaphulika, atangopanga unplug. Ndi zimene zinapangisa kuti iye uja akhale chopolama. Ndi mnyamata uja ataona kuti njingayi yamba kuyaka, mtsikana ujanso akuyaka, nyumba ikuyaka, ankafuna athawe. Mnyamata uja adakwanisa adi kuthawa, koma moto udamutenthanso iyeyo. Nyumba yonse idawotcheka, idatha pya. Manyumbaso azineba katundu wawo adawonongeka. Mu nthawi imene amabwera anthu a moto ozazimisa moto, kudapezeka kuti Purity adali atawumiratu chopolama. Ndi anthu ena ataona zimenezi ankanena kuti mtsikanayo wafa chopolama chifukwa chakuti amalandira dogi, koma umu ndi mmene zinakhalira. Mtsikanayo sanafe chopolama chifukwa chakuti amalandira dogi ayi. Zinthu zimenezi zidachitika ku Ikipa Road, ndi kumene zinachitika kwa Akwa Ibom State pa 21 July usiku wa tsiku limeneli. Zidayambika cham'ma 1 am mpaka na 5 am.